Извиняться — это не только не позор, напротив. Нохчийчоьнан вице-премьер Умаров Джамбулатана хетарехь, нахана хьалха дӀа а хӀоттийна шена гечдар дехаран практика ерриг Оьрсийчохь яржо еза. Стаг эшвеш, видео къера хиларш вуно хаза практика ю, элира цо, бехк ца билар нийса лара дезаш ду, делларг видео тӀе дӀаяздина хилча муха ле аьлла. И неважно, на камеру они это делают или в индивидуальном порядке. Способность повиниться в чём-либо ярко свидетельствует о наличии у человека нравственного стержня. Нохчийчуьрчу Ӏедалан версица, делларг хӀун ду бохург кхета аьтто бу гуш, хезаш, дохковалар гойтуш хецна социал машанашкахь яржочу видеошка хьаьжча. Иштта, масала, хӀокху аьхка Аргунерчу полицин декъехь ницкъаллин структурийн белхахоша барт хаьттира меттигерчу виъ вахархочуьнга интернетехь оппозицин материалашка уьш хьежарна. Профилактика еш, цул тӀаьхьа кегийрхоша шайна къинтӀера довлар доьхуш видео гайтира Ӏедалшкарчу Инстаграман агӀонашкахь. Кхин цхьа меттиг ю Нохчийчуьра дохковбевлла бахархой гойтуш ца хедачу роликаш дӀахӀиттош ерг. И ю ЧГТРК «Грозный». Пачхьалкхан телеканал дакъалоцу видеороликаш дӀаязъеш, хӀума хууш бу бохуш нах Ӏехорна, малар мел хиларна, кхидолу меттигерчу ницкъаллин структурийн белхахошна мегар дац аьлла хетачу кепара леларна бехк ца билар доьхуш нахах лаьцна. Амма уггар дукха хуьлу Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга шайн гечдар доьху нах. Кадыровга шен къинтӀера валар дийхира, масала, АКАП цӀарца вевзачу ММА латархочо Кулицкий Артура. И бехкалла ваханера ша дӀаяздинчу видеохь кадыровхой ахчанна дуьхьа хӀуъа а дийр долу барам боцу нах бу аларна, ткъа иштта и туьска оццул дукха шерашкахь Ӏедалехь хӀунда ву аьлла хаттаре валарна. Моё сознание было затуманено, разум был одурманен. Я не контролировал, что говорю, это полный бред. ХӀокху аьхка Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга шайн гечдар дийхира цхьамогӀа кхиазхоша, тиктокерша. Москвахь вехаш Дагестанехь вина жима стаг шайтӀа ду аьллера Кадыровна, иза Инстаграмехь эфир дӀахьош волуш. Я найду тебя, да, и мы посмотрим, да, кто из нас шайтан там. И бахьана долуш цунна гергарчера дийзира, массарна гуш, хезаш республикан куьйгалхо шайна къинтӀера ваккха. Хиллачо меттах бехира кхиболу тиктокерш. Цара флешмоб йолийра, Кадыров шайтӀа ду бохуш. Царах дуккха а бара тӀаьхьо Кадыровга гечдар дехнарш. Нохчийчуьрчу бахархойн эшне видео дохкобовларшна тӀе тидам бахана дуьненан юкъара динан маршонах лаьцна 2021-гӀа шеран доклад кечйинчу Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн комиссина. Талламан авторша хьехар дина Вашингтонна Нохчийчуьра зорбанан, информацин министран Дудаев Ахьмадан санкцеш кхайкхо еза аьлла. Хьалха ЧГТРК «Грозный» каналан директор хиллачу Дудаевс дӀахьедарш до, нохчийн Ӏедалш цхьаьнгге а бехк ца билар нуьцкъала дохуьйтуш дац бохуш. Цуьнца цхьаьна Соьлжа-ГӀалахь даре до, Кадыровх лаьцна вочу агӀор къамелаш дар толлуш шаьш мониторинг еш хилар. Иштта юкъараллин жигархочо Мамаков Салавдис дийцира, республикал арахьа бехачу нохчийн диаспорашкахь нах хиларх лаьцна Нохчийчуьрчу куьйгалхошна лераш сацо жоьпаллехь болу. Бакъонаш ларъярхоша дукхаза тӀе тидам бахийтина Нохчийчохь, ткъа иштта ерриг Къилбаседа Кавказехь лелош йолу репрессийн практика тӀаьхьо ерриг Оьрсийчохь яржош хиларна.